Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ устуудьуйаҕа ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын архитектура уонна тутуу комплексын миниистирэ Павел Анатольевич Аргунов. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна Павел Анатольевич. Оттон бүгүн биһи кэпсэтиибит ас туһунан кэпсэтэ олоробут. Эйигин бастатан туран кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибит уонна дьэ бырааһынньыктааҕы остуолтан эн аан бастаан тугу иһиэччигиний? Эһигини эмиэ кэлин иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ буоллун. Саҥа дьыллааҕы остуолга үксүн салааттар булааччылар диэн. Мясной салат, крабовый салат, бэрэски, сахалыы астар, тоҥас дьоннук курдуктара. Дьэ бу кэлэр сылга бу өлүүлэһэн тутууга улахан уларыйыылар булаары тураллар. Манна билигин үгүс киһи долгуйар булуохтаах дьэ бу туох уларыйыыный, аны дьиэ сыаната ыараары турар, дии манна тугу этиэҥ этэй? Ити уларыйыы булаана албынаппыт дьону оҥорор ирдэбилтэн киллэрэллэр. Бу холобура быйыл от ыйыттан улахан баайы ирдэбиллэр киирдилэр бу застройщиктарга. Холобура застройщик эбэһэт уопуттаах буолуохтаах, саҥа хаалыыр дьиэтигэр бэйэтин счетугар 10% үптээх буолуохтаах, хаччытын хана да атын иһигэ халбарыппат ирдэбиллэр, күүстээх ирдэбиллэр киирдилэр. Онтон Бу кэлэр 2019 сыл от ыйыттан эмиэ өссө улахан уларыйдылар киирэллэр. Холобура кини ол өлүүнэн өлүүлээх договорунан ылар хачатын счетугар киллэрэр гынан баран ол счета блокированный буолар, эскроу счет диэн аатырар. Дьиэтин тутан бүтэрэн квартиратын биирдэ биирдэр ол хаччыны ылар кыахтанар. Ол иһин холобура биһиги билигин алтан татахха застройщиктаах булахпытына Ол ирдэбилгэ эппиэттиирэ биһиги көрөрбүтүнэчэ аҥара хаалара буолуо. Отон хаамай дьону сэргэни долгутар ыйытыы дьиэ сыаната үрдүө дуо кэлэр сылга? Ол эскроу счет киирдэҕинэ бааҥҥа бырыһыан төлүөхэ наада буолар. Тойхана застройщик барытын бэйэтин үбүнэн хаччытын хатаан биир туппат. Ону ол эскроу счет арыллыбыт баана киниэхэ кыра бырыһыаннаах кредит биэрэр. Ол бырыһыанын төлүүргэ Аны туран холобура застройщиктарбыт ахсаана аччыыр была. Ол аата булаана предложение кыччыыр, спрос уруккутунан эмиэ хаалыа, даже баҕар сулаатыыга. Инньэ гынан хыана үрдүөн хөп диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Биһиги сабаҕалаһаммытынан орто кээмэйинэн сүүрбэ бырыһын үрдүөн сөп. Лаппар дүрүбүттэ. Уонна төһө элбэх тутуу бу туох былаан баары кэлэр сылга? Холобура биһиги Былааннарбытын ылан көрдөххө, быйыл 520 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэлэри үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Эһиил 545 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэни үлэҕэ киллэрэр былааннаахпыт. Уонна таһаамай туох улахан былааммыт диэн эһигээҥиттэн хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иккис түһүмэҕэ буолар. Саҕаланар. Онно федеральный бюджет бу кэлэр 6 сыл устата 60 миллиардтан тахха үбү биэрэр. Биһи бэйэбит бюджеппиттэн эмиэ үп-харчы көрүөхтээхпит. Инньэ гынан уопсайа ити сылларга аҕыһынча миллиард курдук суумаҕа үлэ барыахтаах. Уонна быһа холоон миллион курдук квадратный метриннээх хаарбах дьиэттэн дьон көйүөхтээх. То Павел Анатольевич, дьэ бу министрынан үлэлээн, бөккө үлэлээн эрэҕин дьон онуоха дьэ бу Биһи көрөөччүлэрбитигэр бэйэм тускунан билиһиннэр эрэ, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһи буолар? Мин Чурапчыга төрөөбүтүм, Мэҥэ Хаҥаласка Битийдээххэ оскуоланы бүтэрбитим. 95 сыллаахха ИТФГ, ЯГУга ИТФГ үөрэнэ киирбитим, 2 сыллаахха бүтэрбитим. 2 бииргэ дылы, 2 иккигэ дылы быстах үлэлэргэ үлэлиһи онтон 2 ыла Тутуу министерствотыгар үлэҕэ киирэн бу 16 сыл үлэлээн кэллим. Уонна билигин республикабытыгар де тутууга үлэлиир дьон олус элбэх буолуохтаахтар, бэккэ эйигин интириэһиргии, үөрэ көрбүт буолуохтаахтар, онон эҕэрдэҕин бар дьоҥҥор тириэрдээҕин. Ото бар дьоммор кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Кэлэр Саҥа дьыл барыгытыгар дьолу-соргуну аҕаллын, үбү-харчыны уонна то олорор условиятын бу кэлэр сылларга тупсаргыта баҕарабын. Бу сарсыарда бириэмэ быыс булаҥҥын биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйэ махтанабыт. Эн дьиэ кэргэҥҥэр, тус үлэҕэр, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уоннаттан кэлэр сылга өссө даҕаны көрсүөхпүт буоллаҕа. Үлэҕэр хамнаскар ситиһиилэри өссө кэлэн иһэр эйигин Саҥа дьылынан.